Mjög skýrar vísbendingar eru um að neðanjarðar hagkerfið á Íslandi sé að stækka. Virðisaukaskattur skilar sér ekki að fullu í ríkiskassan en mikið peningamagn í umferð gerir allt eftirlit erfiðara. Ríkiskattstjóri telur svarta starfsemi í ferðaþjónustu leika þar stórt hlutverk og ætlar að hafa ferðamanna iðnaðinn undir smásjá í sumar. Karen Kjartansdóttir segir frá þessu. Ferðamönnum hefur fjölgað mjög hér á landi og ferðamennsku vaxið fiskur hrygg. En samhliða þessum vaxandi iðnaði hefur sprottið upp ólögleg atvinnustarfsemi. Ríkisskattstjóri segir helstu vísbendingar vöxt svartrar starfsemi vera þessar. Það eru færa vísbendingar aðlega. Í fyrsta lagi eru meira peningamagn í umferð og öðru lagi þá hafa virðisaukaskattur skil heldur verið að versna. Og síðan er þriðja atriði, það eru athuganir sem ríkisskattstjóri hefur gert á undanförnum misserum benda til þess að þetta sé að aukast. Skúli segir erfitt að segja til það hver stóran þátt ferðamanna iðnaðurinn eigi þessari þróun en ljóst sé að hann sé töluverður. Eins og við greindum frá í gær er ljóst að ólöglegum gistirýmum hefur fjölgað mjög en yfirvöld ætla að setja aukinn kraft í eftirlit með þeim sem ekki hafa tilskilin leyfi fyrir þess konar starfsemi. Ríkisskattstjóri ætlar að reyna að uppræta ólöglega gististarfsemi og mun á næstunni ráða 2 til 4 nýja starfsmenn sem eiga að fara í vettvangsferður og kanna hvort að allt sé í lagi. Þá mun embættið fá 2 nýjar heimildir sem eiga að nýtast í baráttunni gegn svartri starfsemi í ferðaþjónustu. Ríkisskattstjóri mun í samstarfi við Samtök atvinnulífsins og Alþýðusamband Íslands sérstaklega beina sjónum sínum að ferðamanna iðnaðinum. Þar eru vísbendingar það sem við byggjum á atum okkar frá því í síðasta ári að það sé víða pottur brotinn og sérstök áhersla til þess að efla þessa þætti eftirlitsins. Aðilar innan samtaka ferðaþjónustunnar segja þessa stöðu koma óorð á alla í greininni, líka þá sem hafa allt sitt á hreinu og vilja brugðist verið við á meiri festu. Undanfarin 2 ár hafa rísi hér ígildi 4 Grand Hotela hérna í miðborginni að þess að nokkur hafi brugðist við því að hálfa við yfirvalda. Þannig að mikill vöxtur í þessum geira sem þó hvergi kemur í ljósa pappírum? Já, þetta kemur ekki ljósa pappírum. Þetta eru peningar sem skýla sig ekki í samfélagi til okkar. Það er því miður þannig.